Timor-Leste halo ona akordu ho Olándia no Portugal, sai hanesan jurisprudénsia ba prosesu negosiasaun kona-ba problema rai Naktuka ne'ebé durante ne'e sei disputa hela entre Timor-Leste ho Indonézia. Embaixadór Timor-Leste ba Repúblika Indonézia, Roberto Sarmento de Oliveira Soares, ba jornalista sira, segunda-feira, loron 5 fulan Agostu, tinan 2024, hafoin enkontru kortezia ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Diplomata timoroan ne'e afirma, fronteira Naktuka hanesan segmentu ida ne'ebé kontribui totalidade ba Timor-Leste nia soberania ho Indonézia, ne'ebé daudaun ne'e iha ona prosesu negosiasaun no kontinua fó atensaun espesiál ba problema refere. No Timor-Leste sei halo esforsu tomak halo negosiasaun ho Indonézia, sei defende akordu tuir instrumentu legais ne'ebé mak eziste, liuliu akordu entre Olándia ho Portugal, sira mak sai hanesan jurisprudénsia iha prosesu negosiasaun kona-ba fronteira Naktuka ne'e. Relasaun ne'e espesiál tebes. I ita ho Indonézia mak iha duni ita-nia fronteiras ne'ebé ke imediatu, hanesan husi rai, no tasi, i lalehan. Ita-nia fronteiras ne'ebé maka agora daudaun ita ko'alia kona-ba fronteiras Naktuka nian, ne'e hanesan segmentu ida ne'ebé kontribui para atu bele kompleta totalidade ba ita-nia soberania rai ho Indonézia. Ida-ne'e iha hela prosesu ne'ebé ke ami ho ekipa ne'ebé ke lida ho asuntu ida-ne'e, kontinua nafatin fó ninia atensaun espesiál. Sei halo esforsu tomak halo negosiasaun ho Indonézia. Ita sei defende de akordu tuir instrumentus legais sira ne'ebé mak eziste. Hanesan ita-boot sira hotu hatene, akordu entre Olanda ho Portugal mak sai hanesan jurisprudénsia iha prosesu negosiasaun kona-ba ita-nia fronteira soberania rai nian. Hanesan mós ita uza ita-nia Konstituisaun nu'udar hanesan lei ida ne'ebé fó forsa ba ita atu bele defende ita-nia rai. I, com certeza, iha orientasoens polítikas no mós hanoin sira seluk ne'ebé atu bele kontribui ba solusaun fronteiras ne'e, atu nune'e bele nafatin hakle'an relasaun entre ita-nia país rua, populasaun rua ne'ebé ke hela iha fronteira, atu bele sira bele moris ho hakmatek, moris ne'ebé atu bele kontinua nafatin hakle'an sira-nia espíritu de solidariedade, amizade, sira-nia aspetu de sosiokulturál, tanba família sira ne'ebé ke hela iha fronteiras, liuliu iha área Naktuka nian, ausente iha Naktuka, iha Nitibe ne'e, iha área tomak, iha Oesilo, no mós iha Pasabe, ne'e ita bele dehan katak família sira ne'ebé hela iha ne'ebá ne'e, parte ita-nian ho Indonézia nian, sira mesak família sira ne'ebé ho jerasaun ida de'it, mesak ita-nian. Entaun, ne'e maka ha'u hanoin ita sei buka solusaun ne'ebé atu bele fó benefísiu la'ós de'it ba husi-oan, maibé ba Timor tomak nu'udar hanesan nasaun soberanu. Portantu, orientasoens polítika no mós hanoin sira seluk ne'ebé bele kontribui hodi solusiona problema fronteira Naktuka entre nasaun rua ne'e, hodi povu husi rai rua ne'e bele moris ho hakmatek. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post.